Ntxawm yog koj los? Xab, koj los, koj yuav txiv hab los? Cas hnov tias koj rov qab nrauj txiv dua lawm thiab los? Yog mas, koj ne nrauj thiab los? Nrauj tas thiab. Me nyuam ne, puas nyob zoo thiab? Koj na? Nyob zoo kawg thiab mas. Koj ne? Kuj zoo thiab. Pab lug seb. Koj li lug ces tsis mam li ntev ntev kuv ua tus them na. Ntxawm, tos peb thiaj sib nrauj os. Cov roob cov hav ntawm peb lub zos no ib lub tsis npuab ib lub li. Nws yog tim tej roob tej hav ntawd li os, yog tim yus lub siab xwb os. Yuav tsum tim tej no me me thiab os. Xab, yog hais tias thaum ntawd kuv tsis txhob siab kub kub es tsis txhob muab koj nrauj thiab wb ho ua lub siab ntev sib uv nyob no tej zaum lub neej tsis nyuaj siab zoo li no yom. Yog li koj hais thiab, tab sis mas kav liam, txhua yam lig dhau. Puas yuav muaj txoj hmoo es wb rov qab tau los nyob ua ke dua ib zaug ntxiv lawm ne? Txoj hmoo xwb mas yeej muaj, tab sis mas txhob sib yuav los cia ua phooj ywg xwb. Txawm sib yuav ntshe zoo li qub, koj los yeej tseem yog tus qub, kuv los tus qub xwb, sib lub siab qub, sib sau nyob ua ke ces kawg rov qab zoo li qub xwb. Cia ua phooj ywg, kuv xav tias tej zaum yuav sib hlub dua. Yog, xav tias cia ua phooj ywg tej zaum wb yuav sib hlub ntev dua yom. Ua phooj ywg sib hlub dua, es thaum nej txhuv tas nej tuaj nqa peb, peb txhuv tas tuaj nqa nej. Tej hnub ntshai poj ntxoog tuaj nrog nej pw ib hmos, nej ntshai poj ntxoog nej khiav tuaj nrog peb pw ib hmos, no tej zaum sib hlub dua. Cia ua phooj ywg xwb, wb txoj kev hlub thiaj li sib hlub ntev yom. Koj tsum nkag siab, koj tsum to taub li koj. Tam sim no ces wb ob leeg los sib pab tu tus me nyuam, xa tus me nyuam kawm ntaub kawm ntawv kom nws txawj nws ntse, lwm hnub nws lub neej zoo ces qhov no zoo siab. Ho ntawm wb ces tuag los tseg. Ua li ntawd mas, ces wb ua phooj ywg sib hlub xwb os, es wb mam li ob leeg hlub hlub tus me nyuam xwb. Tam sim no ces zoo nkaus zoo li yam zaj movie, zaj movie twb tag lawm. Txhob txuas phaj peb phaj plaub os, tsis muaj neeg yuav, tsis muaj neeg xav saib. Ntev heev kawg los ob phaj.